Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Baibal relnak Isaiah a ngan 48, a hme 17 in 19 tiang. Israel Pathian thiang, nanmah aan khamhtu hna Bawipa nih, keimah cu Bawipa nan Pathian, nan ca ṭhatnak cawnpiak aan duhtu hna le nan zulh awk hnga lam aan hmuhsaktu hna ka si. Ka nawlbia kha rak ngai u law ti ka hei duh dah! Thluachuahnak cu nan caah zeitikhmanh i a reu bal lomi tiva bantukin a luan in a luang zungzal ko hnga. Tikam a deng lengmangtu tilet bantukin teinak cu nan sinah a phan ko hnga. Nan tefa cu rilikam ṭhatse zat in an tam hnga i zeitikhmanh i rawk kho lo dingin ka ser hna hnga, a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 11 a hme 16 in 19 tiang. Tuchan mi hi zei he dah ka tahchunh hna hnga? Chawdawr tlang i lente aa celhmi ngakchia ko khi an lo ka ti. Phu khat nih phu dang kha, nupi ṭhitnak hla kha kan in tumpiak hna, asinain nan laam duh lo. Mithi ṭahnak hla kan in sakpiak hna, asinain nan ṭap duh fawn lo, tiah an hauh hna. Johan cu a ra i rawl a ul i zu zong a ding lo, asinain a mi kip nih, khuavang a ngei, an ti. Mi Fapa cu a ra ve i a ei a ding i a mi kip nih, hi pa hi zohhmanh u, misaram le mizuram, ngunkhuai khawltu hna le misual hna hawikom hi, an ti. Sihmanhsehlaw Pathian fimnak cu a hmaan tiah a theitlai nih khan a langhter ko, a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeinak caan a si rih lai. Nikhat a. Atu caan ahcun nihin kan relmi Baibal chungin ruah awk tete kan rak ngainak caan a si rih lai. Minung hi ngaihchiat a duhmi pakhat hmanh kan um lo. Kan nun chungah innchungkhar ah siseh, innpa chakthlang hawi le kom ah siseh, ai nuammi si kan duh. Rian kan tuah, kan kawl, kan hawlmi vialte hi a donghnak ahcun nuamhnak caah a si dih. Mah kan kawl kan hawlmi nuamhnak hi vawlei chaw le va in kan kawl tikah a nuamh cu a nuam ko nain lungdiriamnak a um kho lo. Cucaah cun dawh mirum hna an fale nih nuamh duh ah phaisa chuah in hetchet an cawl ko nain an lung diriam lakin an i nuamh khawh lo caah zu si-ai in an rawh dihnak a si cu. Nuamhnak in lawmhnak hmuh duh ahcun nihin kan relmi Cathiang nih fiang tuk in a kan chimh. Na caah ṭhatnak lam hmuhsaknak le chimhhrin na si caah mah lam cu na zulh hrimhrim lai a kan ti. Mah lam cu kan zulh a si ahcun kan lunglawmhnak cu tiva bangin a luang lai tiin Pathian nih bia a kan kamh. Lunglawmhnak he a khatmi si a duhmi paoh cu Pathian bia ngaih i zulh hi a ṭha bik. Salm hla chung zongah hi bia hi a nolh ṭhan. Na hnu an zulmi paoh nih nun ceunak a ngeih lai a ti. Gospel kan zoh a si ahcun Jesuh nih amah chan lio minung hna umtuzia a zoh tikah a lung a dong ngai. Zeicah tiah cun an chung a mui i an nun khuasak a buai caah a si. Nuamh caan ah nuamh khawh lo hi zaangfah awk tuk minung an si. Pathian a hngalmi hna cu an chunglei ah daihnak le lawmhnak a um caah an nun a nuam peng. Nun nuamhnak na duh ahcun Pathian nawlbia he nun i zuam ko. Atu caan ahcun mithiang Lucy kong kan rak chimnak caan a si lai. Mitcaw mi hna kha a bawm i a zohkhenhtu mithiang Lucy cu kum zabu pathum chungah Italy ram he pehtlaimi Kats khua Syracuse i a thiangmi chungkhar in a rak chuak. A ngakchiat tein ngaknu thiang sinak kha a sang bik ah a rak chiah i Bawipa Jesuh sinah a thli thup in a rak i pe ṭhan. Syracuse khua in mipa pakhat nih amah kha a rak helh i a rak duh lo caah cu pa cu a ning a zak ngaingai i a thin a hun tuk caah Lucy cu Khrihfa pakhat a si tiah a rak phuan. Cu lio caan cu AD 304 kum ah Diocletian hna nih Khrihfa hna an rak hrem lio caan a si. A fekmi Khrihfa a sinak lungthin kha tlu ngal ding in biaceihtu bawi nih hlawhhlang inn ah taklawng in chiah dingah bia a chah. Asinain Pathian nih lungthlen duh lonak vel a rak pek caah an tei kho lo. Cu bangin mei khangh awkah a timmi hna zong nih an khang kho lo. Cucaah ralkap a cheu nih a mit pahnih kha an khuai. Asinain hmasa nakin khuaruahhar in a rak i dawh deuh lehlam. A hnu bik ah a hngawng kha namsau pakhat in pemlak an sawh i an thah. Mithiang Lucy cu bupi ah minthang ngaimi Marta mithiang pakhat a si. Minung nih kan tan ding hmai cung. Ṭhatnak um hnga lo. Kan duhmi tling sehlaw kan nunnak ca hin an ṭha dih hnga lo. Kan nun hi tukforhnak thlichia le tilet nih kan den ko hmanhseh, Bawipa nih kan kut fek te tlaih in lam a kan hruai. Na vel hi kan caah a za ko maw Bawipa kan i lawm tuk ee. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Chuahpimi harnak phunkip hi a tong dingmi kan si. Cucaah maw Bawipa, ṭhawnnak le tei khawhnak thazaang tu kan pe. Kan nun hi tukforhnak thlichia le tilet nih kan den ko hmanhseh, Bawipa nih kan kut fek te tlaih in lam a kan hruai. Na vel hi kan caah a za ko maw Bawipa kan i lawm tuk ee. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Atu cu chungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Fale cungah nulepa ṭuanvo. Nulepa hna i a biapi bik ṭuanvo cu Pathian remruat a simi fanu fapa rosung hrin awk fale hna hmailei nunnak dawhter ding le an nunnak zohkhenh kilven piak awk kha a si. Fale hna hmailei an nunnak dawhter dingah fimthiamnak, nunning ziaza, thinlung lei le Pathian ṭihzahnak hna cu a biapi bik an si. Fale zohkhenh tikah nulepa nih dawtnak, theihthiamnak, ngaihthiamnak le lungsau thinfualnak hna kha i tlaih zungzal awk a si. Hi vialte i tlaih khawh lo ahcun a fimmi fale si ding an fawi lai lo. Fale caah a ṭha bik le hmual ngei bik cawnpiaknak cu nulepa hrimhrim ah a ṭha bik in nunpiak kha a si. Lamhruai cawtum ding tein a kal lawngah hnuzul cawrual ding tein an zulh lai. Fale ṭhatlo nulepa kungtlung timi tuanphung bangin a ṭhami nupa thawng lawngin fale ṭha an chuak zungzal tawn. A ṭhami nupa hna in fale ṭhalo an chuak thiam ve nain a har ngai. Khrihfa innchungkhar ah nupa hna cu thawngṭha Baibal asiloah hmasabik Pathian bia cawnpiaktu dama saya sayama an si. Nupa hna caah a ṭha bik mission rian cu fale hna kha an ziaza a ding i Pathian ṭihzahnak an ngeih ding caah cawnpiaknak rian nakin a dang a biapi deuhmi a um ti lo tiah E.G. White nih a ti. Baibal nih a cawnpiakmi fale cungah nulepa hna ṭuanvo cu Efesa a ngan 6 a hme 4 ah nulepa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiak he tu khan ṭhanter hna u. Phungthluk bia a ngan 22 a hme 6 in a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cucu a pialtak ti lai lo. Chimhhrinnak, a ngan 30 a hme pakhat in pahnih, pariat, pakua, 13 in. Fapa a dawmi nih atu le tu ṭhiṭhet fung in a tuk i a chimhhrin tawn. Cuti a tuah lawngah amah cu ni nikhat ah a fapa caah a hmai hngalpi te lai. A fapa kha ziaza ṭha a sitermi cu a fapa sinin a theipar a zun te lai. Cu hnuah a theihngalhmi a hawikom sinah a hmai a hngal lai. Hrem rih lomi rang cu fial a har. Chimhhrin loin a ṭhangmi fapa zong hruhhrangmi an si. Na fa kha na dawt tuk ahcun thinphang thlalau in an chiah te lai. A nawl na ngaihpiak tuk ahcun na ngaih an chiatter te lai. A hnu ah fakpi in naa ngaichih te lai. Na fapa cawnpiak law a ṭhami muisam ah ser. Cuti lo ahcun a sualpalhnak hna nih na lung an fahter te lai. Nu le pa cungah fale ṭuanvo. Baibal nih a cawnpiakmi fale nih nu le pa cungah tuah awk ṭuanvo hna cu Matthai a ngan 15 a hme pali in. Cucaah cun na nu le na pa kha va upat hna, a nu siseh, a pa siseh, a cawng oihmi cu thah siseh, tiah Pathian nih a ti. Fimnak a ngan pakhat a hme pariat in pakua ah, ka fapa na pa a chimhhrinnak kha ngai law na nu cawnpiaknak kha hlaw hlah. Cu chimhhrin cawnpiaknak hna cu na caah aa dawhmi lupawng le rumra ngeimi hngawng ngoih an si te lai. Chimhhrinnak a ngan pathum a hme pakhat in 16 ah, ka fale hna kan chimhhrinnak kha ngai u. Kan chimhmi hna nan zulh ahcun nannih cu khamh nan si lai. A pa a upatmi cu a sualnak caah aa pekchanh bantuk a si i a nu a upat i a ṭihzahmi cu chawva tampi a khongmi an si. A pa kha a upat i a ṭihzahmi cu an chan a sau lai. A nu kha a upat i a conglawmhmi cu Pathian nawl a ngaimi an si. Na pa kha na hmurka le umtu ziaza in upat tuah. A thluachuah cu na cungah a tlung lai. Zeicahtiah pa pakhat thluachuah cu fale i hmailei nunnak lam kha a tluanter. Asinain nu pakhat chiatserhnak cu nannih a hrampi tiang a phawi khawh. Ka fapa, na pa kha a tar tikah zohkhenh tuah. A nun chung vialte a ngaihchiatter hlah. A molh cang hmanh ah lungsau tein zohkhenh ko. Na ngan a dam lioah amah kha hmaizah upatnak ngeih loin um hlah. Zeicahtiah a pa kha daw tein a zohkhenhmi cu Pathian nih a philh bal hna lo. Cucu na sual thianhnak nawl na hmuhnak a si te lai. Sifah harnak na ton caan ah Pathian cu na pa na rak zohkhenhnak kha a philh lo i an khamh te lai. A pa zohkhenh loin a hlawmi hna cu Pathian serset le fahter a si. A nu kha a thin a huntermi cu Pathian chiatserhnak an ing lai. Chimhhrinnak a ngan pasarih, a hme 27 in 28 ah, na pa kha na lungthin dihlak in upat tuah. An hringtu na nu intuarnak kha philh hlah. Hi na nu le na pa sinin hrin na si kha i cinken zungzal. Na ca i an rak in tuahpiakmi vialte kha zeitindah lehrulh na cham hna lai? I ṭhitumnak cu aa khat lomi minung pahnih le thinlung pahnih hna kha aa khah khawh dingin funtommi a si bangin a fawi lomi funtomnak pakhat a si. A nuammi innchungkhar sernak cu a thuk a kaumi thil pakhat a si nain nu le va, nupa le fale dihlak hmunkhat ah i zuam in umnak, i funtomnak in a nuammi innchungkhar ser khawh a si. Innchungkhar ah nu le va, nupa le fale hna nih kokek nih a pekmi ṭuanvo hna kha cawn le theih in ralring tein tuah khawh lo ahcun a nuammi innchungkhar pakhat an ser kho lai lo. Pakhatkhat nih a ṭuanvo a tlolh ahcun innchungkhar ah lunglawmhnak a reu lai ti a fiang ko. Innchungkhar ah zei thil, aho nih chungkhar buainak a chuahter i cu buaibainak hna kha zeitindah fianter ding a si lai tiah aho mifim thiam hmanh nih nihin tiangah dikthliar tein an langhter kho rih lo. Cucaah a nuammi innchungkhar ser a duhmi hna nih an ngakchiat lio tein nu le pa ṭuanvo hi zeidah a si? Nupa kan si tikah fale kha zeitindah kan zohkhenh hna lai? Chungkhar a hrawktu, a buaitertu hi zeidah a si? Cu buaibainak hna kha zeitindah kan fianter lai? Innchungkhar a nuam i a hninghnoter khotu thil hna cu zei thil hna dah an si tiah i ṭhitum hlan ah le chungkhar ser hnu zongah cu buaibainak hna kha lungthin ṭha tein fianter buin a nuammi innchungkhar pakhat nan ser khawh cio nakhnga a nuam, aa lawmmi innchungkhar ser a duhmi mino hna caah. tinhnak he ka ṭialmi a si. Fale cungah tuah awk nu le pa ṭuanvo. Hi ngakchia tete pakhat hna hi keimah an ka zumhnak a pialter ta hna lai. An hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i tlaih hna sehlaw rili chungah paih si hna sehlaw an caah a ṭha deuh lai, tiah Matthai a ngan 18 a hme paruk ah kan hmuh. Nu le pa hna cu fale nih an herhmi eidin, hruk-aih, hnipuan vialte kha damhpiak a si. Cu ṭuanvo cu aa ṭhenmi nu le pa hmanh nih tuah awk rian a si. Ṭihnung ral zong in an khamhpiak. Nu le pa nih fale zohchunh awk tlak in um awk an si. Biaknak he pehtlaimi kha dikthliar tein tuahnak in zohchunh awk tlak hmuhsak awk an si. Tahchunhnak ah, misa hmaante kainak, midang zawmhtaihnak, ritthai sii hmannak hna hrial ding an si. Fale hmai ah nunning i ralrin peng awk a si. Fale caah a dikmi Catholic chungkhar pakhat a si lai. Catholic inn cu Pathian le biaknak hna a biapi in chiahnak hmun a si. Catholic inn ah vailamtah zuk hna, Jesuh, Nu Mary le mithiang hna hmanthlak chiah awk aa tlak. Khrihfa inn ah fihnung hmanthlak hna, nithla relnak calendar hna, fihnung magazine le cauk hna chiah ding a si lo. A ṭhami cauk, Bible, Catholic magazine le thawngzamh ca hna chiah ding a si. Fale hrin an si cangka in tipilnak pek colh ding a si. Ngakchia tipil pek ding in caan tlaiternak cu sual pakhat a si. Biana ah, a chuakka naute pakhat a nunnak caah thinphang a si sual ahcun siangbawi nan auh colh lai. Siangbawi a um lonak ah pakhatkhat nih tipilnak pek khawh a si. Aa tlakmi midang pakhatkhat an um lo sual ahcun nu le pa nih pek khawh a si. Tipilnak a petu cu Catholic a si lai. Biaknak dang chungin a si ahcun Catholic phung in tipilnak a pek lai. Ngakchia a cal ah ti thiang asiloah ti voithum tiang a bunh lai i Pa, Fapa, Thiang Thlarau a min in tipilnak kan pek tiah a chim lai. Ngakchia kha sualthlah le Bawipa thisa cohlang peknak Thiang Thlarau thazaang hmuhnak ding nan cawnpiak lai i nan forh zungzal lai. Thlacamnak nan cawnpiak hna lai. Thlacam ṭimi innchungkhar lawng hmunkhat ah an umṭi tiah tuanphung a um bantukin nifate cam dingmi thlacamnak hna kha innchungkhar dihlak nih hmunkhat tein camṭi ah a ṭha. Catholic Khrihfa ṭha an si khawhnak dingah nifate rosary camṭi awk a si. Zarhpini fate nidang ni zong misa kai ding nan forhfial hna lai. Tlamtlingmi konglam a um lo paoh ahcun misa tlolhter ding an si lo. Adventu ni, vutcam puai ni le ulh caan chung i cacawn ningani hna ah sa ulh ding le sual i ngaihchih ding nan cawnpiak hna lai. Aa tlakmi sianginn ah chiah awk an si i Sunday School le Pathian bia cawnnak ah nan thlah lengmang hna lai. Catholic bu chungah i ṭhit um ding nan forh hna lai. Catholic pakhat cu siangbawi pakhat le tette pahnih hmaika lawngah lehthahnak nawl a ngei. Fale nih ṭhitum ding a chim ahcun nu le pa nih siangbawi pakhat he nan tonter hna lai i cawnpiaknak a in lai. I ṭhitum ding asiloah Catholic kong a theimi he lawng i ṭhitum awk a si kha forhfial awk a si. Fale kha hramhram in ṭhitumtertu nu le pa cu sual ngan an tuah. Ṭhitum lehthahnak he pehtlai in Khrihfa phung kha fale nan cawnpiak hna lai. Lehthah hnu ah fahrin ding zong nan forh lai. Nu le pa cu mah chungkhar nun a harnak ruangah phunzainak te hna nan hrial lai. Chungkhar ṭuanvo ah capo zong nan saih lai lo. Nu le pa nih fahrinnak cu chungkhar ah a sunglawimi thluachuah a si kha nan hmuhter hna lai. Fa ngeih ṭhannak cu innchungkhar dihlak lunglawmhnak caanṭha ser a si. Fale ṭhitumnak caah nan timhlamhpiak hna lai. Lehthahnak kong he pehtlaimi ṭuanvo kha hmurka in siseh, zohchunh awk tlak in siseh cawnpiak awk a si. Innchungkhar rian he pehtlai in thianhhlimnak, chuankhinnak, thilṭhitnak, ngakchia zohkhenh ning, caan hmaante umkalnak, takpum thianhlimnak hna nan cawnpiak hna lai. Nu le pa kongkau nan cawnpiak hna lai. Nan cawnpiak tik hna ah nu le pa thil a sunlawinak le a biapinak kong kha papek ding a si. Nunnak he pehtlaimi biahalnak zong nan leh hna lai. Ngakchia kumkhua he aa tlakmi bialehnak a si lai. Theihhngalhnak caah zumhtlak tein nu le pa an bochan dingah caan nan serpiak hna lai. Fale kha sual nan phaw hna lai lo, a bik in fihnung, duhnung lo, sual ṭhalo tuahnak in nan khamh hna lai. Hawikom ṭhalo nan khamhpiak hna lai. Puitling a si rih lomi fale hna nu le pa kong cawnpiaknak in nan khamh hna lai. Zeicahtiah kum tlinglo ngakchia hna nu le pa kong cawnpiaknak cu ningzah ṭihnak a lohter i sualnak tuah dingah hnahnawhternak pakhat a si. Fale sualnak nan remhpiak lai. Cu ṭuanvo tlolh cu a nganmi sual tuah a si. Dinfelnak, nawlngaihnak, hmaannak, nunthiannak, hruk-aih ralrinnak hna nan cawnpiak hna lai. Cu hna cu tuan tein cawnpiak a herh i atu le atu ralrin nan pek hna lai. Midang thil le nawlngeihnak kha upat thiamnak nan cawnpiak hna lai. Hi kong ah nu le pa tampi cu zohchunh awk tlak lo an tuah caah sualnak an tuah a si. Nawl ngeimi vialte upat thiamnak nan cawnpiak hna lai. An i dinhnak hmun nan serpiak lai. Hawi ṭhalo nan hrialter hna lai. Khrihfa inn cu ngakchia hna zatlang komh ah a biapimi hmun a si. Cucaah cu inn cu hawikom hna zalong tein an ṭhutdirnak hmun a si awk a si. Siangbawi asiloah sister asiloah brother si duhnak ngeih ding nan forh hna lai. Innchungkhar pakhat ah siangbawi, sister le brother pakhatkhat a ummi Pathian nih nulepa sin a pek khawhmi vel lakah a sunglawimi thluachuah pakhat a si. Ngakchia kha cu bantuk thinlung duhnak in lampialternak cha in nulepa nih tha pek ding an si deuh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.